kadom domaletum muanisi kadokaveta jut kokji kadokaveta itum kadokaveta chitengni det ituma chithe thipek anpu penang anatum arta 80 ahut se chubo penang antum ke plike bahut lapen penang anatum bangke 20 years ahut lapuson lase arnisi nang pen ne sitame avedetji kopia ppc itum kihung dunma kopia son sikamatha ki mondun ema kadokave sitame rd avedetji bonta itum laso pirthe long koson si kido ki thakma lahen lo ki nangji ki lase pirthe ke do unahut kolo banglo ningki open kido wer bangma mate ining chiparong pen kido wer banglo sitame ituma chithe thihek lapen ke chipu thek nangli kopine chok chidet protangte second chance doji bonta nangli chithe ke second chance avelo itip jongsi kedam lu protangte second chance avelo tangte pinia video munit achethe alam chithansina munit achethe ko an ador duma Monit Akai long ning kiduk chot kali ning karong ta do bons tame kachipaning ding pensi do nangji example anam sinang inut Arta 20 arsu chipathi lodlo ne nol hejong inut karbi pi arsu chipathi lo lasupalen ni kaningji kali ponta nining kamatha pesi kaningje inut Arta inko arsu alangli college dun bomlo a dreams aim sitamedoro lapen ke alang aningche hangdon lo bonta itip a heart ki break pen alang a pranch padam juido kopia polo lapuson athe alang mathalo ningchidok ningchi hang hello kadokave ason lapen ke alang mathalo labang so aning kiduke mumu kai isi sitame jujelo bonta lake ahokali ning kiduke alomso phanchot ikar jon kali bonta itumache the bangke ikar jon phangali alomso phanchot itip jong sik kidam lo plotangte restart ki bathai velo game along thilo lo plotangte restart do bonta itumache the bangke restart ove itumakai jong si henuda plotangte puthot kachipa mithu restart un bonta itumache the bangke un elo Chethe ke malom sovet lasopen chonghoi po banghan chosor sadun red pen approach padam nangji itumakai pen bangakai kachipang bar pen chonghoi po approach padam nangji chonghoi po kai kia format ning chipa oire nangji pinang anatum akai kachipa mi pinap lason claim klilo pipu bonta non akai achethe itum chipu thekte pinap ki thur jine thu thelo ne lase arjutha break up lake nangkai ki judlo pukali ke un edet fail det lake nang kimang ki judlo lakali reject block lake nang aviluka videt laputakali problems aphan ke nang sikethe lang lapen ke nang sikang tang lang lasi chimelai lidet stame kaprek pen kachimelai doji un edet pustame kaprek along ki un doji nonakaya generation prek pikhangjang nangli kimisena bang phulo stame nangli phan nangkang nek choi bang lapen ke nang ki just bang doji lapen ke henudak chok chidet tame nang ing nek choi bang doji lasi nang pang nek choi nang papuna halatum phan aning ke parongji phale itum pirthe ke hache kali halatum akai ki pa dume phale itum pirthe ke bang kali lahelo itum ke matha nangji ke pirthe ke do hut nang ning ke hang asom unclaim no means chiplang tang na phale ni ki pugali bonta akim yason ki claim ji phan ba kithi nang kele ji ani thang asum ta chi regret pon na thai we pin la puson phan kithi nang kele ahut ne ki do una hut la an ki tang na kehno chi regret ta le ave ne pai ne po ki do una hut ching hondun thek the chi regret ta le ave a girlfriend boyfriend kithi ahut chi rudun re ale ta ave lasi nang ta thiji la pen ke neta thiji kadokave ta fry dak ji lasi thithe ako ki un an ke ning ka che parong pen ke do hello hitum ke nang sot ke ning ka chi bi bang ke nang sot munit akalong ning ke ochot kali ning karong ta do pu tangte pinya video lansi kang ton polo see you in next video thank you so much bye bye kadom